na imbangarabi kakailan kan kakadwa malagip ko di timpo nga agrugrugiya ka di pamati na puro tak di pamati di ada thinking ko nga kaslang syak matan iti mangisi syak matan iti nakadipindar kanya iti panakakonbinsar iti tao di panunot ko kat siyak ti rason no apay nga ti tao ko tumawat. That was my thinking idi well anya nga rod agrugrugi tayo amin agrugrugi akadi and kaduan dagiti agrugrugi nagpudot daw na and as time moves on ada dagiti may daldalan iti apo mamamonda iti apo iti biyagda ada di cimpung panang bilib ko iti bagig jaga pusta nalawag di panang ipag-explicar ko ganay di cimpung din malanak ti may nga bersikulo nga nang betak amin dagi kina ipanang kitak ti bayik nga kunamlano siya amin ang tinagtrabaho. I came across the verse di John chapter 6:44 nga kunana no one can come to me unless the Father who sent me draws him, and I will raise him up at the last day. When I read the verse, nabutak amin nga ilas-lastog ko di bayik. Nga feeling ko gapusta, di oratorical skills, di estilo, di panang ikasabam, di naglawag ni inkastam, di feeling nga kasjay. Nga sikat nagtrabaho amin, I came to realize I was wrong. Naglatak di ko nati 44. The reason why people in Masidag kini Apo Isus gapusta mismo nga ni Diyos Ama tinangya sidag kanya na isu tinagtrabaho itibiyag na rin nga tao kan itibiyag ko isu nga na in Masidag ni Kristo nadagsan di diyang argumento gapusta butak na amin nga ilas-lastog iti tao gapusta ti panangkita tayo no nalaingak no nangalak ti masteral ko iti public speaking no nangalak ti adung subjects ko may pangup ti homiletics expository ada yung feeling sika ay ti rason na apay but I got it wrong no apay nga ti tao kat umawat iti Apo. It's just simply because ni Diyos Ama tinagtrabaho iti biyag na. Babaan iti makitalo nga persona iti Diyos, iti Santo Espiritu. Nga isuna iti nang lukat ti kapanunutan. Nang aristo iti panunot mo. Nang tilo iti lapayag mo kan rik na magdungag ka dyan nga daw kan. Nang itad pa nakaawat kanya. Isu nga naawatan ni mensahe. Isu nga nagpasakop ka. It's not actually your own effort. That is iti working grace iti Diyos through the Holy Spirit nga nagtrabaho iti puso. Isu nga inmasilig ka kini Apo Isus. Isu kaya mga awan ti ilas-lastog tayo. Nura duma ilas-tulastog tayo tindalan tayo iti Apo. Nura duma ilas-tulastog tayo karkaro iti chimpong ada kami ti Bible School. Mapang kami madistino ti may nga place then numalpas kami nga mapanijay mapan kami ag-report no manu tindalan mo iti Diyos yan tada no mabilbilang no do pinaaduhan no sino ti kaduhan so ti sikat no sino iti nagadu ti naidawlo na so ti hero ijay ispilan nga feeling isuna ti rason no apay nga imawat na kita. It is so clear. Awan iti may nga tao nga masidag kini Hesus Kristo malaksid nga agtrabaho ti Diyos ti puso kanya na taniya po Diyos ni Diyos Ama baban ti Santo Espiritu na isulang iti mangtignay kanadap ada ti panakabalina nga mangtignay ti puso kon panon tayo nga agpaituray nga nagpasakop kini Apo Hesus ti Ebanghelyo na. So next time nga
Ada iti naidalan mo iti Dios. Ada dagiti nagtestimonya nga kunam nga ninaawatan da nga nalawag. That is because haan lang bungam niya. Ada iti agtatrabaho gamin. Nga intad na ti pabor na iti tiyempo nga nagkasabaka. Isu nga nabindisyon nata. Naimbang nga rabi kada kakapsat. The Lord bless you. And iapo Diyos ti mga iwan kada kayo. Kadagiti amin nga subscribers and followers na rito nga page. Iapo Diyos ti mga protektar tunggal maysa. God bless kapsat.